Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gua Adan, dan di video kali ini gua bakal bikin konten tentang hal-hal mistis dan misteri-misteri di kampung gua ini. Dan di video kali ini gua nggak sendiri, gua ditemani dengan teman-teman gua yang kemarin perkenalan diri. Masuk. Sini temenin gua. Oke, gimana? Jadi video kali ini kita bakalan bikin konten tentang hal mistis. Contohnya kayak kita uji nyali lah, apalah gitu. Sekarang kita lagi di mana nih? Sekarang kita sedang berada di Lebak, Empang, deket-deket Empang. Dan di belakang gua, depan gua ini banyak-banyak empang yang udah kosong sama ikan kayaknya. Dan di sini juga sepi penghuni, tidak ada masyarakat lewat-lewatan. Dan kita hari ini akan uji nyali. Berani nggak lu berdua? Gua sih berani-berani aja. Lu aja Jam. Kan tadi lu tuh cemen men. Oke, langsung aja. Ikuti saja kelanjutannya bersama kita di Kabar Misteri. Kuy, Brengoy. Dan sekarang gua udah ada di tempat yang konon katanya mistis. Dan di belakang gua sekarang ada pohon bambu. Dan di samping-samping gua sekarang ada empang-empang terbengkalai. Terbengkalai bisa diterima bisa. Ya, terbengkalai. Dan langsung aja kita langsung uji nyali guys. Let's go. Lihat saja kelanjutannya. Halo guys, dan kali ini gue akan uji nyali. Dan gue sendiri guys, teman-teman gue pada cemen. Oke, gue berani nih liatin. Guys, ternyata di sini nggak ada apa-apaan guys. Spy aja. Cih, woi, keluar lo. Keluar, tampakin diri lo kalau lo berani. Nih, duduk samping gua, ngeplok kita. Keluar. Masih santai. Heh. Lu kalau berani keluar dong. Jangan ngumpet. Kan kita lagi bikin video. Emang gua lagi bikin kita ngumpet apa? Keluar. Lemah banget jadi setan. Tetap sans. Sans men, sans. Tenang. Maafin tadi gue kasar. Gue mau ngomong sama lu doang. Tenang ya, tenang. Duduk sini. Guys, hasil kuntilanak guys.
Sans, man. Keluar lu dong dikit. Hai. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Wih, aduh, kawan-kawan maafin, maaf, ini nggak sengaja. Keluar ya, sini keluar cepetan, keluar cepetan keluar. Wih, kalian dengar nggak? Kuntilanak ketahuan. Tenang. Guys, hai, tenang. Udah mulai merinding guys. Tenang, gue enjoy, tenang. Tenang. Maafin ya. Wah, ada yang batuk gue. Oh. Guys, udah mulai merinding guys, saya guys. Kalian denger gak sih? Ada suara anak kecil nangis. Merinding guys. Guys, ampun, maaf ya semuanya ya, maafin, makasih waktunya. Assalamualaikum. Oke, cukup sekian video dari kita bertiga. Dan tadi gua sama Albi nggak memberanikan diri untuk uji nyali. Akhirnya Ajam memberanikan diri untuk uji nyali sendiri. Gimana Jam tadi? Perasaan lu Iya, uji nyali sendirian. apa yang lu rasakan? Wah, merinding dan perut gua mual-mual. Sampai gerah banget rumahnya. Saking panik ya guys. Jadi dia emang benar-benar masuk gitu. Tadi ada apaan baik di Iya. denger suara apa gitu. Ya tadi gua kayak dengar suara kuntilanak lah, kayak gitu-gitu dah. Pokoknya bagian nangis apa. Pokoknya banyak gitu. Tapi lu melihat sosok-sosok tak kasat mata nggak? Jadi gua sempat melihat cuman dia begitu doang. Sekejap aja. Jangan. Udah, ya. Gimana? Oke. Udah, tutup Mungkin- aja. Oke, mungkin cukup sekian video dari kita bertiga. Pesan-pesannya nih. Iya. Sini. Pesan-pesannya. Pesan-pesannya pesan dan kesannya tolong cari nama YouTube kita karena kita belum ada nama YouTube. Kita aja kan. Udah. Jangan lupa like, Ayo, jangan lupa Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, see you. Salam.